بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Лайлатул-Къадр буьйса хиларе сатесна ду вай, тӀаккха цуьнан йозалла юьйцуш хезна вайна массарна. ТӀаккха оцу буьйсанна, оццул еза йолу оцу буьйсанна бусалба стагана шена уггар гӀоле йолу Ӏамал, шена уггар еза йолу Ӏамал ян лаьаш хир ву-кх вайх мелла а. ТӀаккха шена тӀедогӀур дала уггар доккха гӀо довза а девзина, цунах ларвала лаьаш хир ву-кх вайх мелхо а. ТӀаккха и билгалдеш, и дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Дала аьлла Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. АллахӀ Дала тоьшалла деш, Ша цхьаъ бен Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ца хиларца. Маликаш тоьшалла деш ду аьлла, шайгахь Ӏилма долу нах тоьшалла деш бу. Нийсо дӀахӀоттош ву иза АллахӀ, لا إله إلا هو, Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Ша цхьаъ бен вац иза. Сийлахь ву иза, хьикмате ву-кх иза. И уггар еза Ӏамал муьлхарг ю те? Уггаре доккха муьлхарг ду те? Билгалдийр ду-кх вай хӀинца, Дала мукъ лахь. Уггар еза Ӏамал стага لا إله إلا الله алар ю. Уггара доккха стага и لا إله إلا الله дохадар. И لا إله إلا الله галдаккхар ду-кх уггар доккха. Дала Шен Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Къуръанна, оццул деза долу Къуръанна кхоалгӀа дакъа санна деза ду иза аьлла. Оццул доцу долу масех аят бен шена чохь доцуш долу и Къуръанна оццул даза динарг хӀун ду те оцу сурат чохь? И لا إله إلا الله оцу чохь хилар. Ай, Дела цхьаъ вар оцу чохь хилара, керста наха шайна тӀекхоьллина долу, шеца доцуш долу, ша цӀена волу хӀуманашах оцу чохь и цӀанвеш хилар. Кхечу аятехь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Аятал-Курси ду-кх и вайн массарна девзаш долу, вай массара доьшуш долу. Иза Делан Элчано Къуръан чохь уггар деза аят ду аьлла. Мел деза аят хила деза иза, ша долу Къуръан чуьра уггар деза аят хилча. ТӀаккха оццул и даза динарг хӀун ду те, оццул цунна лакхара мах хадинарг хӀун ду те? И ла илаха иллаллах шена чохь хилар ду-кх. АллахӀа сифаташ цу чохь дуьйцуш хилар ду-кх иза оццул даза динарг. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша КаӀбе хьалха сужуде вахана а волуш, Абу ЖахӀал, цуьнан накъостий и сийсазван гӀерташ, и вахтахь ван гӀерташ, оцу Маккин гондахьара буьйхалш хьа а эцна, аьмкал чоканаш, кхийолу буьйхалш хьа а эцна, цунна букъ тӀе яхкийтина цара. И цара и цунна тӀе букъ тӀе яхкийтар бахьана и ла илаха иллаллах ду-кх. Цо и ла илаха иллаллах алар бахьана долуш, цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, АллахӀ воцург цо алар бахьана долуш, цунна и халонаш тӀехӀиттаелла. ТӀаккха ТӀаифе ваханчу хенахь Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дин кхайкхо ваханчу хенахь, цо шайн деана долу динах юхабевлла а ца Ӏаш, шайн могуш боцу наххий, шайн бераш цунна тӀе а хецна, цаьрга тӀулгаш доьттуьйтуш, ЦӀиш а когаш тӀе кхаччалц ваха эхна хилла цунна. И ваха эхар бахьана, цо и хало лайла бахьана, цара и цуьнгара юхатохар бахьана, и ла илаха иллаллах хилар ду-кх. Иштта Делан элча махках ваккхар, Макки чуьра араваккхар бахьана и ла илаха иллаллах ду-кх. Абу ЖахӀалс шайн къурайши тайпанашех хӀора тайпана цхьацца стаг хьа а гулвина, и Делан элча вай цхьаьна цхьамма стаг санна, массара а тур тоьхна вуьйр ву вай иза, тӀаккха и вийча, оцу Делан элчан тайпана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайгара массаьргара чӀир эцалур яц цаьрга, тӀаккха вайгара диятана реза хир бу уьш айя, вай стаг вийча луш болу механа реза хир бу уьш, и мах дӀа а белла, вай цунах кӀелхьардевр ду вай, ай, цо кхин беш болу кхайкхаман кӀелхьардевр ду вай боху аьлла олуш хилла-кх цара. Цо дуьйцуш долу и ла илаха иллаллах ца дезаш хилла-кх царна. Ухьудехь Делан элчанна тӀеӀоттаелла йолу халонаш, сийлахь волу Делан элчан багара цергкаге бесне чу эчиг а йоьдуш, юххера цунна дукха безаш болу цуьнан накъостий дӀакхелхаш. И Делан элча ларвеш, цуьнан сахьабаш, цунна тӀе шен дегӀаца царна и дӀакъевлина, букъ буьззина, цамзанаш, стрелаш олу царех, букъ буьззина уьш шайна тӀебеттабелла, и дӀакхалхар бахьана и ла илаха иллаллах ду. Иштта Делан элча цхьаммо чу кхайкхина, яа-маьа чу кхайкхина, шена луш долу жижигах дӀовш а тоьхна, и вен гӀертар бахьана и ла илаха иллаллах ду. Делан элчан цӀийнан охӀланна тӀе харцо кхоллар бахьана Ӏайшатина, Дела реза хила цунна, мунафикъ нахана тӀе боьха цӀе кхоьллина хилла цунна. Цул тӀаьхьа Дала аят доссийна и цӀанъеш. И цара и цунна тӀе и боьха цӀе кхоллар бахьана, царна и ца дезар, Делан элча ца везар бахьана, цара цуьнца мостагӀалла леладар бахьана и ла илаха иллаллах ду. Абу Бакр, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбин тӀе а вахана, КаӀбин хьалха ламаз деш волуш, цунна гондахьа хӀоьттина хилла иза, цунна цхьаьнгге зе ца дайта. И сурт гина оцу цунна реза ца хилла, иза къурайши тайпанара мушрикинаш, оцунна тӀе а бахана, цунна зе дан гӀоьртича Абу Бакр цунна дуьхьал ваьлла, Делан элчанна тӀехӀоьттина хилла иза, тӀаккха цара Абу Бакр вахьа а виллина, цунна дукха еттарна, бат естийна цара, и бат дукха шен естар бахьана долуш, мара бетах къасталуш ца хилла, оццул бат естийна цара цунна. Иза и ла илаха иллаллах бахьана долуш ду-кх иза. Билал ибн Рабахь, Дела реза хила цунна, ша иман диллинчул тӀаьхьа, ша ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, шен элано нахана юкъе ара а ваьккхина, малх хьаьжча, малх тӀекхайкхина, уггар де дохделлачу хенахь, цӀергахь дохдеш шена тӀе эчигаш Ӏуьттуш, бовха тӀулг, беза болу бовха, шимма стаг айалла болу бовха тӀулг шен дегӀа тӀе а биллина, ша хьийзавар. Иза и ла илаха иллаллах бахьана ду-кх. Алу Ясир, оцу Макки чохь цхьа гӀийла миска Ӏаш хилла цхьа доьзал бу иза. Шаьш иман диллинчул тӀаьхьа Абу ЖахӀалс хьийзош, лаьттах бухкуш, буьйса йоккхуьйтуш, тӀе эчигаш Ӏуьттуш хьийзош, иштта хьийзош къизаллица байина. Дуьххьара Делан некъахь дӀакхелхина болу и алу Ясир, ай, оцу Ясири доьзал бу-кх иза. Иза уьш хьийзабари, уьш дӀакхалхар бахьана и ла илаха иллаллах ду. ТӀаккха вай тахана хӀора шега хьажа веза-кх, ша и ла илаха иллаллах шен дегӀехь муха дӀахӀоттош ду те? Шена тӀе цхьа жиммала хало еача, ша оцу ла илаха иллаллах царна чекхволуш вуй те? Шена Дала цхьа жиммала ша зуьйш хӀума шена тӀедаийтича, оцу ла илаха иллаллах, цхьа а Дела вац-кх шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, аьлла, шен багахула аьлча, цо тоьуш дац иза, багахула аьллачул тӀаьхьа дагца царна къобалдеш хила дезаш ду цо, дагца мукъарло деш хила дезаш ду цо цунна. Шен дагца мукъарло дичи, кхочуш хуьлуш дац цунна, дегӀан меженаш царна Ӏамал еш и вацахь. И ла илаха иллаллах дуьззина цо ала, и кхо хӀума шена чохь хила дезаш ду цунна. И аьллачул тӀаьхьа ян езаш йолу Ӏамалш ян езаш ю цо. И аьллачул тӀаьхьа Дела реза воцуш волу хӀуманах дӀахада везаш ву иза. И аьллачул тӀаьхьа Дала тӀедехкина долу хӀуманаш кхочушдеш хила везаш ву иза. МусӀаб ибн Ӏумайр, Дела реза хила цунна, Макки чохь уггара хаза къонах хилла ву аьлла вийцина иза. Уггар хаза духарш шена тӀехь долуш, уггар хаза Ӏатар шена тухуш волуш, и генара вогӀуш шайн Макки чуьра шайн нах гулбелла, шаьш къамел деш долчу хенахь, и генара вогӀуш гича, цуьнга хьовса шайн къамел совцадан, я цуьнга хьовсийша, МусӀаб ибн Ӏумайр ву-кх вогӀуш олуш, оццула хаза дас-нанас хаза кечвеш, тоьлларг бен яа ца йоуьйтуш, тоьлларг бен тӀе ца йохуьйтуш, лелаш хилла къонах ву иза. Ша ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, цуьнан нанна и цо и алар дукха новкъа деана, ша хӀинцачул тӀаьхьа шегара цхьаллиг цхьа дика гур ма дац хьуна аьлла, цунах, цунна мел хуьлуш долу дика, цунна хуьлуш долу дика яам, цо тӀедухуш долу тоьлла долу духар, цунна хилла долу хаза хьажа йогӀуш йолу Ӏатарш, цунна хилла йолу, цо кечъеш хаза лелош хилла йолу меш. И меш тишъелла, ченаш вуьзна хилла иза, дӀакъовла шена тӀе йогӀу бедар йоцуш хилла иза. Шен чкъор дакъаделла, этӀа а этӀа, оцу хьал тӀе ваьлла хилла-кх иза, Делан Элчано ма-саллана валош. И ла илаха иллаллах бахьана долуш хилла ду-кх цунна иза. Ӏикрима ибн Абу ЖахӀал, Абу ЖахӀалан кӀант ву иза. «فداك نفسي يا أبتي», бохуш, шен дена муьтӀахь хилар цул доккха хӀума да дац-кх бохуш. ХӀай шен да, хьуна луучунна тӀаьхьа ша шен дегӀ дӀалур ду-кх, шен са дӀалур ду-кх ша бохуш. Шен дас дӀакхоьхьуш болу некъ базбина, шен дас дӀакхоьхьуш болу некъ айина, цунна тӀехь чекхваьлла, цунна тӀехь вала реза волуш хилла къонах ву иза. Делахь ша и ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа оццул шена дукха везаш волу шен да, оццул ша цунна муьтӀахь волу шен да, цунна дуьхьал боьдуш болу некъа тӀе а ваьлла, оцу некъа тӀехь дӀакхелхина волу къонах ву иза. Халид ибн Валид, вайн массарна вуьйцуш хезна ву иза, массарна вевзаш ву иза. Шен да везаш, шен дас аьллачунна тӀаьхьа, шен дас аьлларг дан мелхо хала вала кийча хила волу Халид ибн Валид ву иза. Шен дас дӀакхехьа болу некъ дӀакхоьхьуш вала реза хилла волу Халид ибн Валид ву иза. Делахь ша ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, оццул шайн дайшкахь дуьйна цара хьакхоьхьуш болу и некъ Ӏада а битина, оцарна дуьхьал боьдуш болу и нийса некъ, Делан Элчан некъ хьа а лаьцна, оцу тӀехь чекхваьлла волу Халид ибн Валид ву-кх иза. Делан Элчан тайпано цара Делан Элча шайна кхин хьа ца велча, Делан Элчан тайпано оцу Абу ЖахӀлана, цуьнан накъосташна шайна кхин дӀа ца велча, шайна луург де аьлла, шайна хьавоьхуш хилла цара иза, шайга вейта, я шайга сацавайта. Делахь шайна и дӀа ца велча, царех дӀахедар ду вай аьлла, барт бина цара. Уьш царех дӀахаьдча, цаьргара йоӀ юьгур яц вай, ле вайнаг цаьрга йохуьйтур яц вай. Цаьргара хӀума оьцур яц вай, ле цаьрга вайна цхьа а хӀума юхкур яц вай. Цаьрца гергарло лелор дац вай, ле цаьрга цхьаьна герахьа леладойтур, вайна тӀе а вуьтур вац вай цхьаьна цхьаммо аьлла. И царех дӀахаьдда, шайна тӀе хало еана. 10 шарахь моцал хьаьгга цара, оцу моцало хийла бер леш меттиг хилла царна юкъахь. Хийла дитта тӀера гӀаш дууш, и даа гӀа ца карош хало еана хилла царна тӀе. Иза и ла илаха иллаллах бахьана долуш ду. ХӀара дин, бусулба дин, цхьа дегӀ хилча, и ла илаха иллаллах оцу дегӀан корта хир бара. И корта дӀабаьлча, и дегӀ цхьа а мах боцуш, цхьа а сацам, ле дегӀан сацам болуш, ле цхьа а ойла йоцуш, ле цхьа а хӀума доцуш, хаьа вайна и дегӀ дӀа муха долу. Иштта дӀадолуш ю, ахь ла илаха иллаллах кхочушдеш яцахь, ахь йисина Ӏамалш мел ду кхечий. Хьо ла илаха иллаллах олуш вацахь, ахь мел дукха ламазаш дарх хьан ламазаш кхочуш хуьлуш дац. Мел дукха марханаш кхабарх марханаш кхобуш хуьлуш дац. Ахь мел дукха хьаж дарх хьан хьаж кхочуш хуьлуш дац, закаташ кхочуш хуьлуш дац. Хьан цхьаллиг цхьа Ӏамал кхочуш хуьлуш яц оцу ла илаха иллаллах царна бен. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ийман дакъош 65 сов оьккхуш дакъош ду уьш. и 70-нел сов оьккхуш дакъош ду уьш, царел уггар лакхара дакъа, ай, хьан ийман уггар лакхара хилар, ахь ла илаха иллаллах алар ду. Амма уггар лахара барам ахь некъа тӀера зене йолу, новкъа йолу хӀума дӀаяккхар ду аьлла. Эхь хетар ийманах ду аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха вай ойла йича, некъара хӀума дӀаяккхар, и хӀума еза хила тарлуш ю, тӀулг хилийла, кхега хилийла, я га хуьлийла, и дӀадаккха хала хила там болуш ду. И еш йолу Ӏамал царна йолу хӀума лахара барам лерина, амма вай дай мотт царна олуш долу и ла илаха иллаллах уггар деза, хьан ийман уггар лакхара барам лерина иза. И ларар бахьана хӀун ду те? Вай ла илаха иллаллах аларца, вай билгал ма-дарра, ахь дегӀан багаца аларца дегца къобал деш хила дезаш ду, дегца къобал динчул тӀаьхьа цунна чудогӀуш долу хӀума, ай, цунца йогӀуш йолу Ӏамалш хьо еш хила везаш ву-кх. И ла илаха иллаллах тахана вай багахула дукха бахарх, делахь вай дегӀаца и дӀахӀоттар чӀогӀа гӀийла ду вайна юкъахь. Вайна юкъахь хийла дуьненан даьхнех Ӏехалой, шен дегӀан лаам хьалха а боккхий, харцо лелош меттиг а хила тарло, и мел дукха ла илаха иллаллах бохуш валахь. Вайна юкъахь шен дегӀан лаам хьалха а боккхий, Дала ца магийна долу хьажар хуьлийла и, алар хуьлийла иза, и хьалха а даьккхина, Далла Ӏеса хилар хьалха доккхуш нах хила тарло. Иштта шена ша шех воккхавер, аль-кибр, ас-сумӀа олу цунах, наха ша вуьйцуш хазахетар, оьрсийн маттахь аьлча авторитет. И авторитет бахьанехь цо хийла хӀума дан тарло, делахь и цунна и деш делахь, цунна ла илаха иллаллах кхочуш хуьлуш дац. Делан Элчано цхьана хьадисехь хьахийна, къематчу дийнахь цхьаьнге мохь тухур бу аьлла. Цунна и мохь тоьхна и билгал ваьлча, цунна цо йина йолу Ӏамалш тӀехь йолуш, 99, 99 тептар дохьур ду цунна, бӀаьрго ма-лоццу дуккхий а долуш, уьш 99, и 99 тептар вон Ӏамалх, АллахӀана Ӏеса хиларх юьзна йолуш. ТӀаккха Дала хоттур ду цуьнга: «ХӀара ша дерг къобал дой ахь? Ша дерг дина хӀума дуй ахь?» «Дина хӀума ду-кх ша и, хӀай шен Дела», — эр ду цо. «Ахь дина, цунна дуьхьал дина цхьа а дика хӀума дуй ахь?» — аьлла хоттур ду цуьнга. «Цхьа а дика хӀума дац шен цунна дуьхьал дина», — эр ду-кх цо. ТӀаккха Дала: «Шайгахь ду хьуна дена, ахь цунна дина дуьхьа дика хӀума ду хьуна шайгахь. Шаьш хьуна цхьа а зулам дийр дац хьуна ша хьуна», — аьлла. Цхьа жима битӀакъа аьлла ду цигахь хьадисехь деана, ай, цхьа кехат кусок хир ю-кх иза. Цу тӀехь ла илаха иллаллах деана цунна. И цо оццул йина йолу оцу вон Ӏамалш дуьхьал и ла илаха иллаллах деана цунна. ТӀаккха цо хоттур ду аьлла: «ХӀай шен Дела, хӀоккхул йолу хӀокху боьха Ӏамалший шен, хӀоккхул йолу харцонна, хӀоккхул долу ша лелийна долу вон хӀуманаш юкъахь и жимма оцу кехат кусоко хӀун дийр ду?» КӀезиг хӀума хетта цунна, делахь Дала шаьш терзан тӀе а диллина узур ду хӀара аьлча. И цунна и ша егге, и вон Ӏамалш айина-кх цо, ай, царел деза хилла-кх и ла илаха иллаллах. И деза хӀунда хилла цунна? Цо шен багаца вай санна, багаца вайх цхьаболчара санна эр ду-кх вай. Багаца дай аьлла дуьтуш ца хилла цо иза. Шен дагаца къобал деш хилла цо иза. Дагаца къобал динчул тӀаьхьа, дог дуьззина цо и къобал динчул тӀаьхьа, дегӀаца Ӏамалш еш, Ӏамал ян тарлуш. Иштта вай тахана хӀара Лайлакъадар буьйса ларъеш, хӀара Лайлакъадар буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа, тахана елахь нагахь санна, я хӀара мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цхьана Делан къинхетамехь ду вай тахана, хӀара къинхетам вайх дӀабаьлча, дуккха а Дала вай зуьйш вайна тӀе питанаш доуьйтур ду. ХӀара мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цо тахана бина болу кечаме хьаьжжина, юха мархин бутт тӀекхаччалца Дала шен зуьйш долу хӀума шех чекхвер ву, чекх ца валуш верг Делан оьгӀазло тӀеяла кхерам болуш хьоле хӀуттур ву. Дала Ша реза а волуш, Шена дукха дезачарех а долуш, Ша вайна гечдина а долуш, хӀокху мархин бутт чуьра дӀадовлар лойла вайн. Вайх хӀокху маьждиг чохь вай тахана шорта гулделла ду. Юха мархий бутт тӀебаьхча, вайна юкъара муьлххачо шен каш чохь а волуша, муьлххачунна тӀебогӀур бу ца хаьа вайна хӀара мархий бутт. Вайна юкъара маца стаг хир ву ца хаьа вайна хӀара мархий бутт лата, кхаба ницкъ боцуш, я Дала шен са хьаоьцуш хуьлийла цунна, я кхетам чуьра дӀаваьлла хуьлийла иза. Жиманиг, воккханиг, вай рогӀангахь баккхийнаш хьалха а болуш, кегийнаш тӀаьхьа хуьттуш дац вай. ТӀаккха хӀораммо шена, шен дегӀаца цхьаьний и ла илаха иллаллахӀ дӀахӀотто, шен дегӀа чуьра лелаш долу цӀий санна, и ла илаха иллаллахӀ шен дегӀаца цхьаьний хилийта. Шен дегӀ дӀахӀоттош йолу даьӀахк санна, и ла илаха иллаллахӀ шен дегӀаца цхьаьний хилийта хьовса, къахьега деза-кх вай тахана хӀара мархий бутт дӀабалале, вайна диснарг мацех дебе дац. Делега и ла илаха иллаллахӀ кхоччуш, шен маьӀна дуьззина вай дегӀаца цхьаьний иштта дӀахӀиттар. Вайна юкъахь долу вешал кхочушдеш, вайна юкъахь долу вешал лелош, вовше ямарт хиларех гена довлуш, вовше гӀо-накъосталла деш хиларех сутара долуш, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бусалба нах буьйцучу хенахь, уьш цхьа вовше хуьттуш дина долу ога санна ду аьлла. Вовше гӀо деш, вовше накъосталла деш. Ва кибичка хуьлийла, кхел хӀума хуьлийла иза, юттучу хенахь вовше тӀек-тӀекӀал юту-кх уьш лаца а лоцуьйтуш. Иштта бусалба нах вовше гӀо деш, ша берриг цхьатерра хила безаш бу уьш. ХӀора ша-ша къаьстина, хӀора ша-ша ваьлла. Кхечунна шена а ца догӀуш, кхечунна и дика хиларех кхоьруш, я шена деана долу дика кхечунна кхачарех кхоьруш хила везаш вац. Кхечунна тӀедеана долу зе цунна тӀедеача, цунна накъост хила даимна цунна юххе а хӀоьттина. Шен лулахь хуьлийла иза, шена юьртахь хуьлийла иза, болу бусалба нахаца къинхетаме, цаьрга шена далуш долу гӀо царна гӀо деш хила везаш ву иза. Тахана вай еш йолу Ӏамалш 1000 баттахь йина санна еза ю аьлла-кх вай. Тахана ахь «Ла илаха иллаллахӀ» аьлча, хьуна и цхьа Ӏоза ахь аьлча, 1000 аьлла санна дӀанисдеш, 1000 аьлла санна дӀаяздеш ду хьуна иза. Ахь и «Ла илаха иллаллахӀ» сан дегаца нисде ахь, я АллахӀ, сан дегӀан Ӏамалшца и нисде ахь аьлча, цхьа Ӏоза ахь и аьлча, ахь и 1000 аьлла санна дӀаяздеш ду хьуна, цундела вай и баганашца аларх ца тоьуш, дегнашца и, дегнаш вай цунца дуза а гӀерташ, дегӀан Ӏамалшца цунна Ӏамал, дегӀан Ӏамалшца цунна татбикъ олу цунах, цунца практике хьовса дезаш ду-кх вай. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггар коьрта хӀума цо хьадеанарг, уггар дуьххьара цо билгалдинарг ду иза «Ла илаха иллаллахӀ». ТӀаккха Делан элчан асхьабаш шаьш дин дӀакхайкхочу хенахь уггар хьалха олуш долу хӀума хилла ду иза, уггар хьалха дӀакхайкхош долу хӀума хилла ду и «Ла илаха иллаллахӀ». Рим оцу хенахь тахана Перс, Америка санна йоккха пачхьалкх, дуьне латтош йолу шина пачхьалкхех цхьа пачхьалкх хилла ю иза. И шаьгга хӀаллакйина оцу Ӏарбоша, хӀаллакди тхо акха Ӏарбош, шайн ченашех буьзна лелаш болу оцу Ӏарбош хӀаллакди тхо олуш хилла цара. Цара уьш хӀаллакбар, цара уьш вахтахь бахьана, уьш «Ла илаха иллаллахӀ» олуш хилар бахьана ду. Перс иштта шолгӀа пачхьалкх хир ю и, оцу хенахь чохь дуьне латтош, дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа йолу пачхьалкхашех шолгӀа пачхьалкх хилла ю иза. Иза йохаяр бахьана и «Ла илаха иллаллахӀ» ду-кх. Дала оцу «Ла илаха иллаллахӀ» царна Ӏамал ярех сутара дойла вай. ТӀаккха уггар доккха и «Ла илаха иллаллахӀ» дохадар ду элира-кх вай. Дала аьлла Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «Бакъалла Дела Шеца накъост лацар гечдеш вац, цул лахара долу къинош, кхидолу къинош гечдеш ву», аьлла. ТӀаккха Делаца накъост лацар хӀун ду? Ахьа Ӏибадат олуш долу хӀума, ламаз дар хуьлийла иза, марха кхабар хуьлийла иза, закат далар хуьлийла иза, хьо хьаж дан вахар хуьлийла иза, я ахь и тӀе болх билар хуьлийла иза, я ахь шега дехар хуьлийла иза, я хьо шех кхерар хуьлийла иза, кхерар бохучун маьӀна Делах кхерар цхьана кеп ю, а вуьшта адама шен кхоьруш, цхьаверг жӀаьлех кхоьруш хуьлу, важа Кхин йолу хӀуманах кхоьруш волу, и кхерар дац кхузахь дуьйцуш дерг, АллахӀана шена бен магош доцуш долу кхерар. АллахӀе шега бен сатийса мегаш доцуш долу дикане сатийсар, ша дерриге Ӏибадаташ хилар билгалдина ду вайна, царех цхьа хӀума ахь де АллахӀана доцуша, кхечу хӀуманна ахь дахийтара, Дала кхоьллина йолу кхечу хӀуманех йолу хӀуманна ахь и тӀедерзадара, и цунах и хьан ла илаха иллаллахӀ дохош долу хӀума ду иза. Делаца накъост лацара тӀевуьгуш волу хӀуманех хӀума ду иза. Дала шен уггара ша езйина Ӏамалшех Ӏамал ян лойла вайна, дагца и къобал а еш, дагца цунна мукъарло а деш, дегӀан меженашца цунца Ӏамал еш, Дала шеца накъост лацареххий, ша воцчунна Ӏибадат дерзадарех лардойла кхой. ТӀаккха тахана къамел дӀадерзор ду вай Дала мукъалахь. ХӀоранге весет ду, уггар хьалха сайга а ду сан весет. ХӀара мархий баттахь тӀаьххьара хӀокху буьйсанашкахь, хӀокху шисна дукха буьйсанаш яц. ХӀокху вай дегӀмашкахь Дела АллахӀе дехар. ХӀара бусулба динна вай дегӀмашкахь уггар хьалха вайга дӀахӀотто аьтто бара, хӀара бусулба динна вай дегӀмашкахь оцу бусулба дин тӀехь вай дуьххьара чӀагӀдар. Вай тахана хӀара, вай цӀагӀалахь, вай хӀокху бусулба динехь нислахь, вайна тӀаьхьа богӀур болчаьрга дӀакхочур ду хӀара, амма вай галдевлла хилча, вайна тӀаьхьа богӀур болчаьрга галдаьлла дӀакхочур ду хӀара. Вайга цхьа нах къахьоьгуш, цхьа наха хало а ловш хьакхаьчна ду хӀара тахана. Иштта вай цхьа хало а ловш, цхьа къахьоьгуш дӀакхачо дезаш ду хӀара. Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь сутара дойла вай. Ша реза волу хӀуманна тӀехь Шега дехарий, Шега кхайкхарий вай маттана атта а дойла вай, вай хьекъалш дӀадоьллийла оцу хӀуманна. صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.